Ko sa lako mai vei au ka vakaiseleiwau, ka vakamoto, ka vakaisasabai. Ia ko i au, au sa lako mai vei iko ena yaca i Jiova ni lewe vuqa. Oqori na noda tikina koula, tikina vulici ena noda ivola ni wili Vola Tabu ni veisiga ena siga edaidai. Da vakavinavinaka ni koto tale ga eso na lesoni. Sa vakararavi ko ira eso ena qiqi ni vale, so tale ena ose. Ia ko i keda, eda sa vakararavi ga ena yaca i Jiova na noda Kalou. Na nona vosa na parofita o Jeremaia e kaya vakaoqo: Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana. Ni na vaka na luve ni veikau ko koya, ni na vaka na luve ni veikau, luve ni yali ni veikau ko koya, ena sega tale ga ni kunea na ka vinaka ni sa yaco mai. Ena tikotiko ga ena vanua dravuisiga ko koya, ena vanua masima sega ni tawa. Ia sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova ga. Vaka na kau sa tei na bati ni uciwai, ena vakateteva na wakana ki na bati ni uciwai. Ena sega ni kila ni sa yaco mai na katakata, a drauna tale ga ena drokadroka tu. Ia na yabaki ni dausiga sa sega ni nuiqawaqawa kina, ena sega tale ga ni mudu ena vuavuai. Na lesoni e vakarautaki tu vei keda ena siga edaidai. Da vakavinavinaka ni ratou lagata na sere, na matasere na Centenary, ena kena dokai na Kalou ena noda lotu ena siga edaidai, ka taro kina ko Tevita ena tikina e 29: Sa sega beka ni vuna na nona sa rukaki koya vakaukauwa sara na tacina ko Iliapi? Na cava ko cakava tiko eke? Sega ni li dodonu mo vakatawana tiko na sipi, na sipi nei tamadatou, mo tiko ga kina? Qai tara vosa yani ko Tevita ena nona tukuna vei Iliapi na tacina na tuakana: Sa sega beka ni vuna? Sa vakavuna ga na Kalou na nona tiko e kea ko Tevita. Sa vakavuna na noda tiko e ke na Kalou. Sa dokai ko koya, baleta ga ko koya e vakavuna na ka kece ga me baleti keda. Ka noda ulutaga tiko ni noda ivunau mai na noda ivola ni wili Vola Tabu ni veisiga, na iyaragi kece ga ni Kalou. Na iyaragi taucoko ni Kalou. Sa cabe cake na vula o June, ka sa da werewere, da wereca na noda bula kece ga. Se da wereca na noda teitei sa tei na uvi. Da wereca vakavinaka na noda bula. Wereca na noda vuvale, wereca na noda bula vakayalo, wereca na noda bula vakayago. Da werewere, da sasamaki, da vakasavasavataki keda. Na kena vula o June sa vakacaberi vei keda. Sa vula e sautu, baleta ni sautu na Kalou eda qarava. Era sa sinai na ika mai matasawa, sega ni oti rawa. Vakacaberi na kena vula, na kena matanisiga kei na kena sa lai buto na vanua. A vakaraitaka tu na nona loloma na Kalou ki vei keda. Ka da sa dau se tale ga na kena kau mai na lekutu, ena kena veikau kece ga. Se kau era dau se na gauna oqo, sega ni mudu rawa. Sa vakatakila tu ni sema tu na vuravura oqo kei na noda bula vua na Kalou. Na Kalou ki vei keda, sega ni mudu rawa na nona veiqaravi vei keda ena yalololoma. Ka da vakavinavinaka kina. Da vakavinavinaka ni sa tekivu yavavala ko i keda na lewe ni lotu Wesele e Viti. Ena gauna oqo, eda masumasu tiko, eda lolo. Eda qarava tiko na noda itavi ni noda vakabauta. Eda nuitaka na Kalou ni da sega ni vakararavi ena qiqi ni valu se na ose. Eda sa vakararavi tiko vei Jiova, Me vakabalea na veikoliaci vovou sa yaco tiko ena noda vanua ena gauna oqo. Na veituawa lelevu. Mataka oqo. Na wasewase ka vakacabera na lotu ena vula o June, ena vula o Okotova. Ia ratou sa masumasu ena vula o June. Ni nanuma na lewe ni lotu Wesele ni dua e masulaki kemuni tiko na gauna oqo. Se da cakacaka tiko mai na nomu valenivolavola, se ko tiko na nomu vuvale, se ko lai qoli, se dua ga na vanua da lako tiko kina. E dua e masulaki iko tiko ena nona loqi na Kalou. Na nona loqi ena veiwasewase, me yabaki tolu na noda masumasu tiko oqo. Me da masulaka tiko na vanua oqo, baleta o keda eda sega ni vakararavi tale ena dua na ka. Eda vakararavi ga ki na yaca i Jiova ka a vaka maroroi Tevita, e maroroi keda tiko ena gauna edaidai. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ni vakacaberi keda ena dua na vula qaqa, vula kaukauwa eda sega ni soro kina ena kena lesoni eda vulica ena siga edaidai. Eda vakavinavinaka ni da nuitaka tiko na Kalou. Se na nodra vuli na luveda, na nona rawa ni vakayagataka na tamata lalai na Kalou. Rawa ni vakayagataka na cauravou, na itabagone ena gauna oqo. Na kabeci, na kabeci ena mata ni matanitu o Isireli, se na mata ni dua na soqoni levu, se na matanitu, se na mata ni turaga, se na mata ni qaqa. Ia sa kauta mai na Kalou baleta ni sa voleka na yalona ki vua. Na Kalou ki vua vei Tevita, o Tevita vua na Kalou sa vakayagataki koya kina. Da vakavinavinaka ni da lagasere ena siga edaidai. E levu na ka lelevu eda vakayacori Viti ena loma ni macawa oqo. Eda vakavinavinaka kina. Eda vakavinavinaka ni mai dola tiko e dua na embassy ni Isireli ena noda vanua. Keda lesoni eda rogoca tiko ena siga edaidai, ena matanitu o Isireli, ena kena mataivalu, ena kena qaqa, ena kena sa soro o Saula, ka vakatuburi e dua na vosa rogorogo vinaka ni veivakalotutaki. Na vosa nei Tevita me tukuna vua e dua na qaqa sa soro. Sa qai tukuna, au sa tu vakarau meu lai valu vata kei na kai Filisitia tawacili qo. O cei ko koya me bolea na mataivalu qaqa, na mataivalu i Jiova? Sa i koya au sa rogorogo vinaka mai na domo ni dua na cauravou lailai qo. Ki na domona me vakalotutaki koya, me vakadeitaka tale, vakadeitaka tale na nona bula. Me rawa ni veisautaka baleta sa balavu na tiko. Sa 40 na siga kei na bogi na lako voli. Sa 40 na nodra tiko wawa. Sa 40, sa vinakati me toso na bula. Sa qai rogo mai dua ga na domo lailai me kauti keda ka biligi keda. Vinaka vakalevu na Same vei kemudou na marama. Sa dau vunau e ke, eratou sa dau tukuna na marama niu sa dau lai lululu. O guilecavi keitou na Same, mo vakavinavinakataki keitou. Vinaka vakalevu na Same. Ena siga edaidai, ena kena rogo tiko na domo ni Same, vaka kina na sere eda rogoca tiko na siga nikua. Keimami sa dua na noda yabaki vou vakailavo ni noda lotu. Era bulibuli ka tiko na matanitu ena nodra yabaki vou vakailavo. Na ka kece eda vakayacora tiko, eda vakayacora tiko ena mata ni nona iserau na Kalou. Lako tiko na consultation ni noda yavu ni vakavulewa ena gauna oqo. Eda vakayacora, eda masulaka tiko ni dua e masulaki keda tiko. Vei kemuni na icakacaka vakamatanitu, ni veiliutaki na noda veimatanitu, na noda veiqaravi, ni tiko na nomuni veivuvale, e masulaki kemuni tiko na lotu Wesele ena gauna oqo. Masulaka tiko na nomuni bula, masulaka na vanua, masulaka na matanitu, masulaka na noda lotu eda sa vakavinavinaka kina vua na Kalou. Vuqa na ivakavuvuli eda vulica na lesoni oqo. Ena lesoni eda rogoca ena siga edaidai, na lesoni ni nodrau italanoa, na italanoa rogo levu kei Koliaci vata kei Tevita. Ragone, keimami se gone lailai sa dau talanoataki tu vei keda. Qai dua na siga keimami lai dramataka oqo e mata ni uciwai mai na koro. Eratou dau dredre o ratou na luvequ niu dau talanoataka na italanoa oqo, qai lai dramataki. Ko na dau buli vavinaka na polo nuku. Qai dau vamamacataki, dau kaukauwa o koya. Qai dua e Koliaci, e dua e Tevita. Ia o koya e Tevita qai dua na lawaki e cakava, dua na cauravou lailai. Keimami se gone lailai oqo, keimami sa ka lelevu tu oqo. Qai lawaki o koya na Tevita lailai oqo, qai biuta toka i loma e dua na vatu mai na nona polo nuku. Sa kaila mai o koya na Koliaci, tamata levu tu vei keimami. O yau beka na Koli. Sa tu vakarau me sa qai biuta i ligana na nona poloto na cauravou lelevu o Tevita, qai vilitaka na nona yadrena, tau yadrena, nona tauga yadrena, tagi levu tu o Koliaci. Beta ni tamata levu keimami qai rerevaka, keimami qai veicicivi, baleta ni na vacuvaculaci keimami. Ia italanoa oya eda dau rogoca tu mai na Sunday school. Ia na italanoa dina e levu na kena ivakavuvuli e tu kina. Baleta e rawa ni vakayagataki kemuni na gone, na gauna edaidai, na itabagone, meda lako yani, meda lai vakaraitaka na kaukauwa ni yaca, na yaca qaqa i Jiova. Vuqa na ivakavuvuli me noda, na talei ni noda vakabauta na Kalou, noda vakararavi, noda nuitaka tiko na Kalou eda qarava. Me vaka na ka era tukuna na parofita, o keda eda sega ni vakararavi ena dua tale na ka, eda vakararavi vei Jiova. Baleta ni da na vakararavi kina, eda na vaka na kau bulabula. Eda na bulabula. Bulabula na noda bula, bulabula na noda veiqaravi, bulabula tale ga na noda cakacaka. Na vanua o cakacaka kina, o na kauta mai na veisau. O na kauta mai na veisau ena vanua o cakacaka kina, na veiqaravi kina, ena nomu vuvale, ni da vakararavi, eda vakabauta, eda nuitaka tiko na Kalou. Me vaka e dua na cauravou oqo, nuitaka na Kalou. Ia sa kauta mai na veisau ena bula gogo, bula dredre, bula rerere, bula taqaya, bula ririko. Sa kauta mai na veisau e dua na cauravou, cauravou lailai ga. O keda eda bula tiko oqo, meda ivavakoso dau kauta mai na veisau ena vanua. Kauta mai na veisau, ni da lotu oqo, kauta na veisau ena nomu vale. Kauta na veika kece. Baleta oqo na noda koronivuli. Oqo na noda koronivuli. Na koronivuli nei Tevita ga na nona bai ni sipi. A vakamatea kina o koya na Koliaci. A vakamatea tale ga kina o koya na pera kei na laioni. A vuli ga mai kea. A sega ni drovaka na pera vata kei na laioni o Tevita. Ke a sa drovaka, ke a drovaki Koliaci. Kena ibalebale oqo na vanua ni noda isususu oqo. Eda mai vulica i ke na veika lelevu meda bula qaqa. Eda mai vulica na vakabauta. Eda mai vulica na vakararavi vei Jiova. Eda mai vulica na nuitaki koya. Eda mai vulica na masu. Eda mai rogoca na vosa ni Kalou. Eda mai lotu ka qaravi koya. Eda sa lako mai ena yaca i Jisu. Oqo na noda koronivuli. Me rawa ni da qai curu yani i tuba, veidredre cava ga o bolea, eda sa rawa ni tu vakarau meda bau curuma yani. Oqo na noda koronivuli, oqo na vanua ni noda isususu, oqo na vanua meda susugi kina vakavinaka. Meda marama kaukauwa, qaqa, turaga, cauravou kei na goneyalewa ka gone. Qaqa ena noda ilakolako. Sega ni da isorosoro. Eda vulica kece i ke na bula ni noda vakabauta, meda dau lako curuma na veika dredre. E kaya vaqo na Kalou vei Samuela ena nona raici Tevita na Kalou: Mo kakua ni dau raica na tamata se na kena balavu, ni sa sega ni raica ko Jiova me vaka sa raica na tamata. Ni sa raica na ka e sau na tamata, ia na Kalou sa dau raica na yalo. Sa dau raica na yalo na Kalou. Sega ni dau raica wale ga na irairai. Au rerevaka ni tukuni nikua, Doctor Joe Lami Lasawa. Cava na kauta mai? Baleta e kauta ga mai na ka ga e tiko i loma oqo. Kaya ga na ka e vinakata ko koya. Vinakata ga na yaloda. Ka ga e raica na Kalou. Raica ga na yaloda ni vinaka, e qarava, e maroroi. Koya e vinakata me veiwekani kina kaya. Nona tukuna ko Tevita ni sa vakavuna na Kalou na nona tiko ena siga oya ena buca ni valu. Kauti koya, cauravou lailai qo, kauti koya kina. Karua ni ka eda vulica, na duidui ni noda dau raica na dredre se na bolebole eda dau sotava. So eda dau raica na rai vakatamata vakavuravura. Eda dau rai tu ga vakayago. Ia so na gauna eda dau raica ena mata vakalou, ena mata vakayalo. Duidui na veika era raica ena siga oya, ena buca ni valu, buca ni veika dredre. So era rai na rai vakalou, mata vakalou, mata vakayalo. Ia so na siga oya era rai tu ga ena mata vakavuravura, mata ga vakatamata. Sa vakaraitaka tiko ena rai oya, rai dredre. Se na cava na noda rai ena Koliaci vou. sa tu ena noda Viti ena gauna edaidai. Sa kala sobu tiko ga na veika vinaka kei na bula ni veitemaki sa dredre na noda vanua ena gauna oqo. Vakayagataki vakasivia ni waigaga ni wai veivakamatenitaki. Tubu cake tiko ga na mate, kavoro, kasere, bula vakavuvale ena gauna oqo. Leqa ni noda bula vakaiyau. Leqa ni yavavala ni bula veiliutaki ena gauna oqo. Se na noda bula vakavanua, vakamatanitu, vakalotu. Yaco ni tovo vakaukauwa, basulawa, lomaocaoca, nuiqawaqawa. Sega na inuinui, noda nuitaki ira na noda itabagone ena gauna oqo. Kena sa tubu cake tu ga na idre, na idre lelevu, social media kei na itovo ni bula vakavuravura. Na veika kece oqo eda sa rawa ni kaya ni sa i koya oqo na Koliaci, na ciwa na fute, na kena balavu, na kena dredre sa tu e matada. Ia sa kacivi keda, a cava na noda rai? Ena noda raica na veika e yaco tiko na gauna oqo. Eda rai ena rai vakalou ni da raica tiko. Sa tovolea me rai tiko na lotu ena rai vakalou. Ni sa raica na veika bolebole oqo, sa vakaraitaka keda meda sa masulaka vua na Kalou. Veika bolebole oqo na meca, eda na rawata ga ena masumasu kei na lolo, na masulaka vua na Kalou. Toso sobu tiko na veiwekani ena gauna oqo. Macawa oqo keitou lako tiko ena tabacakacaka iTaukei. Keitou lai sota tiko vata kei iratou na minisita ni tabacakacaka iTaukei ena nodratou valenivolavola. Keitou vakaraitaka tiko kina na kena rawa ni cakacaka vata ena nodra buli cake o ira na noda itabagone ena gauna oqo. Veika dredre, veika bolebole. Keitou lesu tiko mai vei iratou tale ga na mataivalu. Sa gauna ni da sa masulaka kina, era sa lako mai na matanitu, era mai kerea na noda cakacaka vata kei na lotu. Ia na lotu sa rawa ni cakacaka vata tale ga vata na matanitu, na vanua kei na veika kece, meda sa rawa ni valuta vata, da yago vata, da tu vata, meda cabora vua na Kalou ni da lako tiko ena kaukauwa i Jiova. Na noda vakabalea na veika kece tara na noda vanua. Levu ga era vakabalei tiko kina na noda bula na iTaukei ena gauna oqo. Ia sa yaga meda sa tu cake me vakataka na cauravou lailai oqo sa dei na nona vakabauta. Sa dei tiko. O cei na kai Filisitia tawacili oqo? O ira na Isireli, era tukuna tu ga o ira na Isireli ena rai ga vakatamata. Na tamata oya. Na tamata oqo. Ia qai tukuna o Tevita, na nona vakaduiduitaka o Tevita, qai tukuna Tevita na dua na yasana me rai mai na rai vakalou, qai tukuna, na kai Filisitia tawacili oqo, o cei me bolea tu na mataivalu ni Isireli, mataivalu ni Kalou? Oya na rai eda vinakata meda sa rai kina na gauna oqo. Meda sa rai na matanitu, rai na vanua, rai na lotu. Da masulaka na matanitu, sa vakarau caka tiko na veidigidigi. Da masulaka me dua na matanitu e raica na ka me vakataka na lesoni oqo. Matanitu e maroroya e lomana, sa i koya na Kalou. Maroroya na vanua oqo. Na kena liutaki, na kena vakaraviti, ena kena niutaki. Meda valuta na veika kece bolebole tu oqo ena kaukauwa i Jiova. Koya tukuna o Tevita, o cei ko koya oqo me valuta, me bolea na mataivalu qaqa, mataivalu bula i Jiova? Kai Filisitia tawacili oqo. Lesoni oqo e vakatavulici keda meda dau cudru. Eda dau veibeci. Tu ga ena noda bula na veibeci. Se tu ena loma ni lotu na veibeci. Tu ena loma ni lotu na cudru. Tu ena loma ni vanua. Tu na matanitu. Na noda veisisivotaki. Na noda veiqati. A cava ko mai cakava i ke? O iko se cauravou. O koya oqo e se kila tu mai na vala ni se cauravou. A cava mai cakava? Vosa ni veibeci, vosa ni cudru. Tukuna o Koliaci vei Tevita, o koya na tamata oqo e sa kila mai na valu Na vala ni se cauravou. Sa yaga meda moica na noda ilakolako ena bula ni veibeci, na bula ni cudru, na bula ni veiqati, baleta na cudru, na veibeci, na veiqati, na veisisivotaki. Sa ivurevure, sa ivurevure ni veika caca ena noda vanua oqo. Loma ni lotu tale ga. Loma ni noda lotu. Lotu tu kina na cudrucudru kei na veibeci. Tamata lailai. Sega ni kila e dua na ka. Tiko ga mai na were. Cava na vuna eda sega ni rawa ni vakayagataki ira tiko kina na gauna oqo na noda itabagone me ra sosomitaki keda? A cava na vuna eda sega ni rawa ni vakayagataki ira tiko kina na cauravou kei na goneyalewa na gauna oqo me ra isosomi ni lotu Wesele ena veisiga ni mataka? Cava na vuna eda sa sega ni qai dau kauwaitaki ira vakalevu kina na luveda na gauna oqo? Soqosoqo malumalumu tu ga dau raici sobu. Eda sa rawa ni laveta cake me vaka na veika eda vulica ena siga edaidai. Baleta ni da na maroroya na nodra bula oqo, eda sa tuberi ira sara tu ga ena nodra koronivuli, era na qai vinaka. Koronivuli vinaka beka ga na koronivuli nei Tevita. Koronivuli mai vale, koronivuli mai na ivakatawa, na nona vakatawa voli na qelenisipi sa rui koronivuli vinaka. Koronivuli vinaka baleta ra e vulica kina na nona sega ni dau rere, sega ni dau veibeci, e sega ni dro, sega ni dro vaka nona itavi. Sa lako mai na meca qai dro. Sega. Ia sa kacivi keda ena bogi e 40 kei na siga e 40 oqo meda toso ena noda bula. Toso yani meda kua ni dau veibeci tiko ga, kua ni da dau cudrucudru, kua ni da dau veisisivotaki, kua ni dau veiqati. Lako tani mai kina. Vakalotutaki keda na lesoni oqo. Sa qai tukuna vaqo o Saula. Ni sa veisau na yalona, qai tukuna vaqo: Lako o iko. Lako o iko ena yaca i Jiova. Lako i vala, lako ena yaca i Jiova. Veisautaki koya. Eda na cudru, eda na veibeci, baleta ni kau tani vei keda na Yalo i Jiova. A kau tani vei Saula na Yalo i Jiova. Ni kau tani vei keda na Yalo, na Yalo ni Kalou, eda na tu sara tu ga ena dua na irairai. Eda na irairai vakatamata tu ga ena bula oqo. Kevaka eda veiliutaki, se da veiliutaki ena vanua, ena lotu, ena matanitu, e yali vei keda na Yalo i Jiova. O tu munumunu sara tu ga vakataki Saula. E yaga me lako vei keda na domo malumu. Ka tukuna o Tevita vei Saula: Au sa tu vakarau. Au sa na bolea na tamata oqo. Tamata tawacili oqo, na kai Filisitia. Au sa na valu. E a na domo ni veiliutaki. E dua sa lumuti oti. A sega ni raici vua ni gone lailai, sega ni laurai wale ga na matana, sega ni laurai na kena balavu. Sa lumuti oti koya, lumuti koya oti o Samuela. Au sa tu vakarau. Na vosa ni veibuli vou. Me lesu mai dua na veiliutaki. Me lesu mai ena kilai yalona, me vakalesua tale mai na Yalo ni Kalou. Me rawa ni kauta ena noda bula, noda vuvale, noda koro, noda vanua, noda itikotiko, noda lotu. Meda kauta kina. Au sa tukuna na ka kece oqo, sa vaka sa dau matau mai vei keda na, sa matau vei keda na vanua ga eda bula kina. Sega na toso. Eda tu ga meda sa rauti keda ga na bula oqo. Ia sa vakatavulici keda na lesoni oqo meda toso. Sa toso. Sa toso na matanitu o Isireli. Sa toso o koya ni sa tekivu me lamata cake na veivakalotutaki nei Tevita ena buca ni valu, me sa lai valuta na qaqa ni Filisitia. Ko i au na nomuni tamata. Au na lako ka vala kaya na kai Filisitia oqo. Au na vakamatea. Au a vakamatea na laioni kei na pera. Ena solia tale ga na kai Filisitia tawacili oqo me vaka e dua vei rau na laioni kei na pera. Sa kaya ko Saula, mo lako ga, ia ena lako vata kei iko ko Jiova. Sa lesu mai na bula. Kacivi senitenari edaidai, da vakalesuya mai na Yalo i Jiova ena noda bula, noda veiqaravi, noda cakacaka, noda veiliutaki. Lesu mai. Baleta o koya ga oqo na noda taucoko. Na kena taucoko na tamata ena vuravura oqo, ni sa tiko vata kei koya na Yalo ni Kalou, na yalo ni qaqa, na yalo ni dei, na yalo ena sega vakadua ni na sorovaka na veika dredre bolebole. Da kua ni sorovaka na veika e yaco vakavolivoliti keda. Keda lotu Wesele, tudei, kua ni yavavala, kua ni lomaleqa. Da lako, da toso ki liu. Sa tukuni tale ga na lesoni oqo na isulu, na isulu ni valu. Sa tukuna na yaragi ni Kalou meda tokara. Ka koto na kena ulutaga ena siga edaidai. Na yaragi taucoko ni Kalou. Tukuna o Paula ena vei ira mai Roma, dou vakaisulu ena Turaga ko Jisu Karisito. Kakua ni ia me ivakarau ki na gagadre ca. Na taro levu eda taroga, na cava na yaragi taucoko ni Kalou e yaga vei keda na lewe ni lotu Wesele ena gauna oqo meda vakabalea se vakamatea kina na tuwawa se o keda se na noda meca se na ivalavala ca ena gauna oqo? A cava na yaragi taucoko ni Kalou e a vakayagataka o Tevita me vakamatei Koliaci kina? Se na taro e taroga o Paula, a cava e tukuna o Paula me baleta na yaragi taucoko ni Kalou oqo me vukei kina meda vakabalea na meca? Ia sa yaragi ni Kalou e vakayagataka o Tevita na nona bolei Koliaci. Sa i koya ga na dei ni nona vakabauta na Kalou, vakararavi ka nuitaki koya ga. A cava na yaragi taucoko ni Kalou vei Paula? Wasea vakavinaka toka o Paula ena Efeso. Dou vakayaragi ena yaragi kece ga ni Kalou. Dou tudei rawa. Vorata na ilawaki ni tevoro. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata. Eda veivala tale ga kei ira era sa liu, o ira era sa kaukauwa, o ira era sa veitaliataka na butobuto kei vuravura. Vavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Dou vakayaragi ena yaragi kece ga ni Kalou. Vorata rawa kina na siga ca. Dou kitaka kece mo dou tudei kina. O koya mo dou qai tudei ni sa vauci tu e tolomudou. Loma dina. Tu e lomasaremudou na isasabai ni valavala dodonu. Vakaivava na yavamudou ena cakacaka ni tukutuku vinaka ni veivinakati. Ia me kena ikuri, mo dou kauta na vakabauta me isasabai. Dou na bokoca rawa kina na gasau vidi kece ga ni tevoro, ka kauta na bula me ivakaruru ni ulu, kei na iseleiwau ni Yalo Tabu. Oqori na vosa ni Kalou. Dou masu tiko ga ena masumasu kece ga. Dau kerekere ena Yalo Tabu. E yadrava tiko kina na gumatua kece ena dau kerekere ena vukudra kece ga na tamata lotu. Sa i koya ga oqo ena yaragi kece ga, koya na yaragi taucoko, noda ulutaga. Sa sereka vakavinaka toka o Paula ena lesoni oqo. Yaragi cava? Loma dina tiko vua na Kalou. Loma dina, loma vinaka, yalo re. Kua ni yalo ca, yalo re. Valavala dodonu. Dau veivakalotutaki, wasea na itukutuku vinaka Karisito. Vakabauta. Kauta tiko na bula. Kua ni kauta na mate. Kauta tiko na vosa ni bula. Kua ni kauta na loma ca kei na veibeci. Kauta na vinaka. Seleiwau ni Yalo Tabu, oya na vosa ni Kalou. Noda yaragi na iVola Tabu. Vosa ni Kalou. Masu kei na masumasu. Yadra tiko. Yadra tiko. Yadrava tiko na noda bula vakayalo. Qori na lesoni eda na vakabalea kina na meca na tevoro, na tuwawa koya e tu e matada ena gauna oqo e Viti, ena loma tale ga ni noda bula, noda vuvale, vanua, na lotu kei na matanitu. Karua ni ka au via vakaraitaka vei keda, sega ni solia vakadua vei keda na Kalou na yalo ni rere. Baleta na Kalou e tukuna tu ga o koya, kakua vakadua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni o dau taqaya, niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, au na vukei iko, au na tokoni iko ena ligaqu imatau. Sa dau dina ena Aisea 41 tikina e 10. Na nona sa tukuna tiko, tukuna o Saula, tukuna o Isireli, na nodra rere, nodra taqaya. Sa vosa vakavinaka tiko na nona sega vakadua ni rere, vakavulici keda noda cavuikalawa. Karua ni Timoci wase 1 tikina e 7, tukuna o Paula vei Timoci nona cakacaka vakaitalatala mai Efeso. Sega ni solia vei keda na Kalou na yalo ni rere. Sega vakadua. Sega ni solia vei keda na Kalou na yalo ni rere ena bula oqo. Yalo ni rere meda lako curuma na veika bolebole tu vei keda. Sega ni solia vei keda, e solia ga vei keda na yalo ni kaukauwa ga, se i koya na kaukauwa ni Yalo Tabu, na yalo loloma kei na yalomatua. Ena karua ni Timoci na kena wase 1 na tikina e 7. Sa via vakaleleca tiko meu vakacavara na ivunau oqo, meda raica tiko na veika e yaco tiko ena gauna oqo i Viti, noda bula, ena noda vuvale, na veika e yaco tiko ena gauna oqo, meda sa rai tiko na rai vakalou, rai vakayalo. Sa vakamasuti keda meda sa rai ena rai vakalou, ena rai vakayalo. Kakua ni rai ena rai vakavuravura. Leqa levu e tu vei keda ni da dau raica na veika bolebole e yaco tu vei keda. Da vakarau curuma ena rai tu ga, rai ga vakavuravura, rai vakatamata, se rai vakayalo, rai vakayago, ni vosota, na rai vakayago. E duidui tu na rai e rai kina o Saula vata kei Tevita. Saula e raica na ivalu ena rai vakayago ga, vakavuravura, rai vakatamata. Ka e vakaoqo o koya ena tikina e 25: Ia na tamata sa na mokuti koya. Lako tale kea o koya na nona bribe. Tolu na ka e tukuna o Saula. O koya ena vakamatea na tamata oqo. Dua, au na vakavutuniyautaki koya. Matai ni ka. Ena solia mada ga se kau mai vei na ilavo, sega dua e kila. Au na vakavutuniyau, baleta ga o koya e veiliutaki tiko. Se kauta mai ilavo ni matanitu, se ilavo nei Isireli, se ilavo nei cei. Au na vakavutuniyautaki koya. Kena ibalebale bribe mada ga sa tekivu rawa oqo. Vakavutuniyautaki koya. Kena ikarua, au na solia na luvequ yalewa vei koya. Sega wale ga ni solia na ilavo, solia tale ga e dua na nona ka talei. Rai tu ga ena rai vakayago, rai vakavuravura, rai vakatamata. Baleta ga ni lako voli o koya na rere, taqaya, ririko, yalolailai. Sa lako tani vua na Yalo Tabu. Ya ga na ka na qai yaco vei keda. Yaco vei keda na ka kece ya. Sega wale ga ni o koya, sa qai tukuna o koya, au na sereka na mataqali tamana me kakua ni qali e Isireli. Nona tax mada ga me kakua ni qai saumi. Kua ni saumi na nona tax. Koya na tax exemption. Tolu na ka lelevu ya e rai tu kina e dua na dauniveiliutaki. Se veiliutaki, o koya e rai tu kina na lewe ni mataivalu. Sega wale ga ni mataivalu, matanitu o Isireli. Me qai vaya tu e dua na veiliutaki. Keda na dauniveiliutaki eda vakarorogo tiko mai ena siga edaidai. Sa i koya oqo na noda itukutuku ni lako tani vei keda na Yalo ni Kalou. Koya oqo ena qai votu mai vei keda. Bole me vala kei Koliaci na qaqa, e soli vua, e soli vua na ka e tolu oqo. Duatani na rai nei Tevita, koya eda kacivi tu kina meda rai kina na gauna oqo. Tikina e 26. Sa taroga ko Tevita vei ira na tamata sa tu voleka vua, ka kaya, a cava na ka sa na caka vua na tamata sa na mokuta na kai Filisitia oqo, ka kauta tani na irogorogo ca mai vei ira na Isireli? Ni sa tamata vaivei o la na kai Filisitia, tawa cili oqo me bolea na nona imataivalu na Kalou bula. E vaduria na Kalou o koya. Tevita e vaduria na Kalou e matana. Vaduria e matana na Kalou. Ena veika bolebole e yacovi keda ena gauna oqo, eda kacivi meda vaduria, meda rai tiko ena rai vakalou. Masu, da vaiyaragitaki keda ena masu. Vosa ni Kalou me yavutaki keda vavinaka. Lomadina tiko noda isala, noda ukuuku, noda isulu. Na isulu e vakaraitaka tiko o Paula ena siga edaidai. Qori na iyaragi taucoko ni Kalou. Dou raici koya na tamata oqo sa lako cake mai me bolei ira na tamata. Era kacivi Koliaci tu ga o ira na Isireli, nodra rai na Isireli. Rai vakayago, rai vakavuravura. Dou raici koya na tamata sa lako mai. O Tevita e kaya, me bolea na nona imataivalu na Kalou bula. Sa da kacivi ena siga edaidai, ena irairai eda kacivi kina, se rairai ni noda raici ira na luveda, rairai ni noda raici ira na noda itabagone. Ka vaka au sa vakaraitaka oti, sa tinia na ivunau nikua. Meda vakaisulutaki keda ena iyaragi taucoko ni Kalou. Vakaisulu, na noda isulu o Jisu Karisito. Tukuna o Paula, 13:14 ena Roma, vakaisulu ena Turaga ko Jisu Karisito. Qo ga na noda iyaragi. Ko Jisu na noda isulu se na noda iyaragi taucoko. Matai ni Pita wase 5 tikina e 5. Vakaisulu ena yalomalumalumu. Qori na noda isulu, da vakaisulu ena yalomalumalumu. Kolosa wase 3 tikina e 12, tukuna o Paula i Kolosa, dou vakaisulu me vaka dou sa nona digitaki na Kalou. Yalo savasava, dau lomani, dau loloma, yalo vinaka, yalo malumalumu, yalo malua, dau vosota vakadede. Sa dua na ka bibi na noda itutu vakasigalevu. Eda sa tamata digitaki, sa i koya oqo na noda iyaragi, na noda vakabauta. Ia ni da vakaisulu ena isulu nei Saula, sa rui bibi, eda rairai bibi kina. Na isulu nei Saula. E dara mada ga o Tevita qai sega ni lako rawa. Sa nuitaka ni da na kakua sara ni da vakasulumi keda na isulu nei Saula. Baleta o na rairai bibi wale tu ga. O na rairai bibi, o na sega ni lako rawa. Na levu na nomu vosa, na levu nomu vuku. Baleta ya na isulu nei Saula ya. Na isulu nei Saula, koya na philosophical ideas ga ni ka kece ga vakavuku. Ka vakaivalu, lako kina, na lako bibi. Baleta e bibi ni nona curumi tu ena Yalo Tabu ni Kalou. Meda luvata na isulu nei Saula, rairai bibi. Au via vakasuluma kina na wekaqu oqo, Reverend Doctor Jolami Lasau. Sega, kua. Rawa ni tu ga na noda doctor, ia e lala tu. Da maroroya na noda iyaragi taucoko, na noda isulu ena gauna oqo. Rai vakayago, kakua sara na rai vakavuravura, raica na ka kece ena rai vakalou. Kerea meda vakayaragi ena iyaragi kece ga, nona iyaragi na Kalou. Na druka nei Koliaci. Da raica na druka nei Koliaci. O Koliaci, e rau a sega ni lako ga mai o Koliaci. E dua tale e tu mai yasana. E dua e dola tale tu mada ga mai na nona sasabai. Me qai kaikaila tu mai o koya i muri. Kena ibalebale, e dua na ilakolako eda rawa ni kaya Dua na ilakolako levu. E dua la mada ga me colata tu mai nona sasabai. O koya me qai vosavosa tu ga mai. O yau beka na koli. Na nona vosavosa tiko. Era colata tu mai nona iyaragi. Me qai lako la ga ni o Tevita. Tukuna vaqo, e rua rau qai sota ga vata kei na dua. Lako taudua ga ni o Tevita. Lako sobu ga i ra, bati ni wai, lai kauta mai e lima na vatu. E dua ga na vatu e vagataka. Eda qai taroga, a lako tale i vei a va na vatu? A lako a vagataka tale i vei na va na vatu? Ia tukuna vavinaka tiko na iVola Tabu na va na vatu tale ya. A qai tukuna vavinaka na va na vatu ena Makarua ni Samuela wase 21, 18 ki na 20, da lai wilika. O koya na va na vatu ya qai sotava tale na weka i Koliati. Qai sotava tale na weka i Koliati era se bula tiko. Koliati rau lewe rua mai vata kei na nona colacola sasabai. O Tevita e lo e dua ga, ia na kena ikarua o koya na vulagi tawa raici. Koya lako vuniyali vata kei Tevita. Koya mo ni sureta mo ni lako tiko vata kei koya na vulagi tawa raici qo. O koya au sa lako mai vei iko ena yaca i Jiova. Au sa lako mai vei iko ena yaca i Jiova. Meda lesu e centenary nikua, meda lai tukuna ni da lako tiko vata kei na yaca i Jiova na qaqa. Kei na bula, kei na dina. Da lako ena kaukauwa ni Kalou. Kua ni da vafenisi wale ga na noda iyaragi. Vafenisi tu na noda bula. Kua ni da lako vatitobu meda rairai levu tu, rogorogo levu. Lako mamada. Lako tiko ena kaukauwa ni Kalou. Me noda iyaragi ena vula o June niu mai vakacavara. Na iyaragi nei Tevita, vakabauta, vakararavi, nuitaka na Kalou. Na iyaragi taucoko nei Paula e tukuna vei keda ena siga edaidai, da lako ena vula i werewere, samaki na noda bula. Eda vakarokorokotaka na Kalou ni sa i koya e vakavuna na vula oqo. Ena noda vanua ni cakacaka, vanua ni veiqaravi, ena matanitu, ena lotu, ena vanua, me sa sala vata kei keda na nona kaukauwa mana na Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Da sa masu. Maroroya na nomuni vosa ena loma i keimami. Keimami lako ena vula o June ena kaukauwa ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula.